Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkamda görmüş olduğunuz malzemeler gobleler. Sabahtan tarlayı sürdük ama çok teke çıkardı. Bu yüzden bu malzemelerle o tekeçleri kıyacağız, ufalayacağız, yani parçalayacağız. Amcam geldi şimdi. Beraber sabahtan sürmüştük. Hatırlıyorsanız videosu da şurada. Koyuyorum hemen. Tarla bu dostlar. Buraları biraz kumsal, buraları sürüldü. Ama yukarıları falan çok teket çıkardığı için hemen goblelerle bu kıyacağız buraları. Şimdi traktöre geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Hadi şimdi traktöre geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi traktörün içindeyiz. Arkamda goblerimizle beraber tarladaki tekeçleri kıymaya başladık. Şu an arazi vitesinin 4.'sündeyiz. Yani L4 takviye 4 olarak da geçer. Ben bundan önce bizim bir tarla vardı, 5 dönüm kadar. Onu kıydım. Şimdi bu tarlaya geçtim. O tarlada çekim yapmadım arkadaşlar. Çok işte bayırlı falan da çok da pis bir tarlaydı. Baya böyle bir sallanıyordu. O yüzden sağlıklı bir çekim olmaz diye orada hiç kayıt almadım. Şimdi bu tarlaya geçtik. Bu tarla, hatırlıyorsanız amcamla babam beraber sürmüşlerdi. O şu anki tarla. Çok teket çıkardığı için onları kıyıyoruz. Goblerimizin şasisi bayağı ağır. İçerisi yağ falan dolu böyle. Şasisi kalın. O yüzden traktör çok tutuyor yani. Hafif bir goble değil. Ama bu traktöre göre ideal bir goble yani. Şimdi buradan da bir çizi açacağım. Tam ortalayın. Kendi göz kararım. Ben buraları diyorum. Çizgiye girdim. Şimdi 4. vitesi takmayacağım, hani çok görüntü oynamasın. Vantuzu düşebilir. Çok sıcak. Cama vuruyor. O yüzden düşebilir. Böyle 3. viteste gidelim. Arkadaşlar aklınızda bulunsun, belki bilmeyenler vardır. Bilenler tabii ki de buna vardır da. Yani bilmeyenler için bir hatırlatma olsun. Goble çekimi yaparken asla ve asla sağ tarafa dönmüyoruz. Hep sol tarafa dönüyoruz. O yüzden de hani tarlaya o şekilde gitmek lazım. İşte biz de tarlanın sağ tarafından girdik, başladık. Hep sol tarafından böyle işte ortadan açıyoruz. Ondan sonra bittikçe hep böyle bir ortadan açıyoruz. Hep dönerli yapıyoruz. Yani goblelerle sağ tarafa dönerseniz bütün tasları değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Yani dönmeyin. Şu an dönmedik. Şu ana kadar hiç böyle bir hata yapılmadı da. Hani tasların değişmesi gerekiyormuş diye duydum. Öyle bir tecrübemiz olmadı çok şükür.
önceki açtığım orta çizgiyi giriyorum. Bu şekilde dönerli. Hep sol tarafa. Havada akşam olunca bayağı bir kızdırdı. Hatta şu an sağ gözümü kör etti bile. Birazcık erken sürmüş olsaydı hani hiç bu kadar zorlanmazdı, tekeç atmazdı. Biz bu arada tekeç diyoruz. Hani kesek falan dendiği de duydum. Hatta ilk başta şöyle dediler, kesek ne diye. Sonra bizim tekece bazı yerler kesek diyorlarmış. Biz tekeç diyoruz. Başka bir tabir var mı, başka bir isim var mı, başka bir söylem var mı bunu bilmiyorum. Varsa bilgilendirmek için de yoruma yazabilirsiniz. Haberim olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, geçilen yerle geçilmeyen yer arasında bayağı bir fark var. Şu an mesela önümde tekeçleri görüyorsunuz. Arkamda ufalanmış bir şekilde kalıyor. Güzel bir malzeme. Da iyi güneş vuruyor. Güneşin batışı yaklaşıyor zaten. Saat 6'ya falan geliyor akşam. Amcam da orada. Bilmiyorum güneşten gözüküyor ama. Onda da hatırlarsanız hatta D4100 var. Yeni serilerden. Leleklerimiz de burada. Hemen hemen tarlada yarıya geçtik arkadaşlar. Ben zaten şu alt sırayı falan bitirdim. Amcam da bitirdi. Oho, tarla bitmiş bile. Bir şey kalmadı. İki traktör olunca hızlı gidiyor. Şu camı açayım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saatte, 1 saat 15 dakikada bu tarlayı da bitirdik.
Amcam yola çıktı. Şimdi ben de gidiyorum. Eve gitme zamanı. İşlem tamamdır. Yer bulgur gibi oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz. Pek işlerden eser kalmadı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.